Eines der bekanntesten Gedichte und es ist ein Liebesgedicht, weil mit dem Blümlein ist ein Mädchen gemeint. Ich ging im Wald so vor mich hin, um nichts zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümlein stehen, die Sterne leuchtend, die Äuglein schön. Found, I was walking in a woods, just a womb of mine, I'm taking nothing, that's my intention. In a shed, I saw a little flower standing, like stars glittering, like beautiful little arms. Znalazłem, chodziłem po lesie, bez celu sam, niczego zgoła, nie szukam tam. Postrzegłam w cieniu, malenki kwiat, jak wjazd, a świetny, amdur, żart. Ich wollte sprechen, was sagt, zwei, soll ich zum Weichen gebrochen sein? Ich guck's mit all den Würzelein aus, zum Gas betrug ich's am hübschen Haus, und pflanzt es wieder am stillen Ort, mein zweites Zimmer, und blieb sofort. I wanted to pick it, when it's a delicately, so I just will be pick it. I took it out, without the rituals, to the garden. I carried it, be the lovely house, and to play it in the quiet spot, now it's branching and blossoms every fort. To be the ultimate best. Wiem, chciałam było szczytać, leś broni mi się, Czyższało święcie przez naci szpiew. Więc wypupkowałem z gorzeniem kwiat, i wraz przyniosłem domowy sad. I zasadziliłem na grządce, znów, tak oh, dziś marzę wśród Cirek snów. Dце sollicenie. Vielen Dank.